Tu siete aspettando una luce a un fracchè? Ma dato, un bucchieretto di vero. Luce a nulla e non faccio la stessa di fracchè. Tona, mi togli? No, per carità, mi posso agnettere? Mi posso. E' che l'idea agnettere, il zucchero, qualche caccia che li fa calare, è tanto buono. E' il suo dolce che non mi cala. Sa parisci così. Tona un buco a pezzo. Che è successo? Che lo puro fracchè e lo sposo e non fracchè confronto a essa. Si porta vent'anni di differenza. Sì. Questa, questa è una sua propria indice. Ma dimmi un buco a te, chi te l'ha detto? Questo cuore lo leggo a pezzetta che non si porta la zippa. Oh, lo leggo a pezzetta e non lo sa tutto. E poi, lo sa per così. La sposa non ti mangono il padre. Ma che mi dici? Chi sa molto a questa zotta? No, no. Chi sa molto. E' figlia. Ma che mi voglio dire che è una bastardella che è solo la madre? Si, è solo la madre, è qui. Ha fatto più battagli e come un garbalto. Allora è una brava donna e si è combattuto pure con i garibaldini Ma che ci capite? Ma che c'è tonda? Che è in un modo di dire Che è un modo di dire Che si va a dormire Che se la faccio Che è umana Ma non è la calunnia Tutto questo coso che stai dicendo tu Oh, quello che dico io è tutta verità E poi Tu lo sapete La biancaria Non la portate da te La portate da notte Che una valicezza gioca a gioca Ci tengo una bella E spazzate la femmina Di certe bolle Poi nel tempo Ci va manca un zucchero di sale E poi Tutto in zona reclamata E' un po' di capolino a femmina E invece Ha salito a chiappare la brutta Cianciapella Oh, Maria Ma se stava lì c'era gioco Come stia dicendo tu E' da notte Come ci hai fatto a vedere Oh, va Sono stata una settimana Vede la portiana Ma se ha capito La ciaire di vecchia Una valicezza gioca a gioca Ma se ha capito Perché te lo brucia tanto Chi va di te una delle figliettune? Veramente ci sono messa la bocca E invece Ha preferito la prastire La brutta e la sporca Ma se ha capito Perché non te calano la noce Di questi combiti Ma andrà a piazza Ma andrà a piazza E poi E poi Il figlio di te lo spusse Che ti sta a creare E ti dice E' la verità Ma questo è una caloria Ti può andare a fare la femmina? No Non mi vuoi far mettere la bella? Ma sei sicura? Perché mi ha state dite Che mi si è nata Quando arriva dal laboratorio Do Sor Magdalena Si mette Qua re della cia A parlare con Gioannotti E Gioannina Ha stata vista La re della pescarina Che è nata In ville Gioannotti Pura? Che è insofinita E Ndunietta Ha stata vista La re della ciaire Un cinematografica Ambracciata Per un figlio Ma se lo vede Io non lo so La voce è tanta porra O se Ndunietta Chi compagna le femmina E le femmina Le scende a guardare La notte a te E non vuole essere Ndunietta Ndunietta Chi è se la mia pezzetta Che te l'ha raccontata? C'è te che è una bella O te madonna mia Tu lo dico la prossima volta Fammi dire Che mi sarei fatta Tu mio marito Mi chiusendo Ci vediamo Che ci vediamo Ci vediamo Ndunietta Chi è che ha fatto E se chiacchierano le femmine Tu non lo ti vedete Tu mi ci fai fare E te una bella O Maria Ma che bella E che bella Ma mi ci dico contenta Che c'è una bella Il marito Tutti a tre E fa una festa Sola Fammi dire Oh Vi andiamo qua Tu mi dico a te Chi ha fatto E se chiacchierano le femmine Ci sapete Oh E io mi credo Che c'è il renato E mi ci fai Sto la legge Tutte le cose Sto la vernicchire E poi giù Di me Oh sì Vi andiamo qua Vi andiamo a te Mi mi racconta C'è chiacchierano Madonna mia Forza la zore Facete Buon acqua Pumella Vi andete a l'ambù La dretta là Ci sta la sposa La brutta Scorpa Ne dà vede